Салдан улуһуттан кептени бөһүлегеттен хаҗабын, бәйем карар дәхбиттен олонхонан жарыктанабын, ылдыбын, фольклор арас көрүңгәр бардыгар жарыктан хаҗабын. Карар дәхбиттен кептенигә үрәмидем, онна оны сон бирс класс командына коракка келеммен республиканский лицейгә киремен осколабын өнөлдер битем. Бәйем олонхур болохбуттан ылдыр болохбуттан әлбәк конкурсларга кыттабын. Кептенигә карар дәхбиттен баскы класстан миген бу ырай гетигәр, фольклор ырай гетигәр уйбут салячым Снеде Петровна Лугинова болар. Бәйем карар дәхбиттен нар ылыхпын, инкүлөхпын, фольклор әргетнен жарыктаныхпын, санат ақсыхпын бағар әртім. Бастан ырынын жарыктанын хағыла аутым, ол кәнеттен фольклор әргетігер сыя байы көхімін олонхонан жарыктанан керен бар бұтым, ол кәнеттен фольклор арас күрінгерінен барынан жарыктан бұтым. Бастан мен салаячыбынан басқы кластан олонхай гетігер кетбіппіт. Олонхай гетін өреттен бастақы олонхом оғолонхоты болар. Оғолонхотыттан өреттен хағыла абыдым. Ол кәнеттен Сергей Степанович Васильев Парагонский кені мөңірүр бәғы олонхотын өреттен керен бар бұдым. Ол кәнеттен Рот Редгар Чабырғаққа фольклор нек арас көрінгерігер жақтанам мүн өремдім. Иям Любов Евгеньевна, онна Бәманны Горовна, миген кірәр дәхбіттен тоқпар ырыға, фольклорға, арас конкурсқа кіттар бар, бардығар күйіс көмә боланнар, мен бұ үрдікке тақар бар, бұ үрдік культурар кәдігер тақар бар, күйіс көмә болып жандарын болалар, кендер меха әрәлілері, поддержкалары тоқтағарды күнде онна күйістіақ болар. Салаячым Лугинова Знеде Петровна бигине карар дәхбиттен ырыга фольклорга өрәпит киенем болар. Кини уллагына бигине карар дәхбиттен олыс чугайды көрәпитә. Күн бүгенгәне дәлем мин киниттен сүбә амалабын. Тох пар конкурстарга кеттер бар, тигиләр бен, бардан киниктәр үлләсе бен. Кини меха улахан холобрым болар дигән адам. Кини ирдәбиллах, онны строгай, Олихин биһиги манык күстэ хәрде билла хүчүгэ салячыга үрәмип болам бут манык үрдүккә тахауд. Онон кагадагыны бу биһигини белем нир кири тулбут. Бу маны би дир ис кохоннокту. Дириндик ис биттүгә аттан тардан әярдән рака көтүттәк битне биһиги бу эн уже табатык тынаңын ыллан бардакына субы джебо дентен
кынаттанаңын олон когун сетилэхтик толрон баран якын түшөп. Бастан согодогон үрнен хаглабыдым. Ол каниттен биги клахынан бу бары бир сыллахтар, ого састен ансамблын мыпыт. Ол ансамбл бутынан подарны сүздага арас конкурстарга, ырынан онна фольклор арас күргнернен норотынытнан чабыргагынан кеттер дебет. Ол сәлбәх сетегенен мыпыт республикага улуска лауреаттар аттарын мыпыт. Онтон бу кулхун ген ансамблын мыпыт. Манны буллагына эми мен хастыгылар, бәбиттен арай каралар, барыта фольклор әйгетігер күттен халап бұд, олон қоғы, ұрыға, фольклор арас көрінергер бардығыр. Паярны звездаға, арас тұғымнақ конкурстарға, олон қоғы жақтарға, гран-при қайыла қатын сүкіпті. Санаға тақсы наға долғытуыла қата. Түхәлі қыра болар бін хембер долғы ердім, олғынан баран олық қыра әдемін олық қарсы қоқ әдем. Бәм бағалақ боламын. Бастан ғанаға тақсы хембер кеяға долғытуыла, кеяға үйгер хембер қатынан қалар бұла әдем. Онтан бұл конкурсқа күттан долғыен-долғыен бұл ғалы концертға келбіппетін білін, телевизионный конкурсқа ғулан, ұдвықағы көстін, хем бір кейі мотивацияныр, онтан әлбәқі өрінер. Онна маңны көстір болан баран, кейі хем бір ұладар ғанатынан өсі әлбәққа, өсі әлбәқ конкурсқа, өсі әлбәқ ергәжен әлбәғі ғаңаны білін бағарар.
Мен бу хатугу сулска юнкорнан уан хастах бар келе хаджи бутым. Манна келе мен ол сәл баха юарам митим. Бастыка бун бу телевидение гатигар келе хаджи бутым. Келе мен әл баха ғаны бил битим. Хайдах бу биеге телевизорга көрер үлі хеттер бит. Хайдах үлі лейлерім бил бит. Интервьюлар гуарам мит бит. Оның тағанан әл баха оғылар кітар бил сүйіп бит. Бу оғылар әмия бәйе битин кітар бирай келе ақ оғылар болалар. Конкурстарға кітталар. Үрі атойка гатигар әмия сығанна оғылар. Беги эдер корреспондентлер төрәбе дойдым үрәк тургар күнтән күн әлбәгә беләргә җылган сурналыз боларга кыһаллан өйрәнеп. Быел бага санам җат олан эдер корреспондент боллум. Күп бүдем курдук барта истин әйгә санаат улалыр. Сурналыстыка олус кеңәге бит. Телевидение, арадия, бәчәт үләтә кү хакыраңа көрәр берилер бит. Арадия долгынгыр истер репортажтар бит. Кыһыттарга, сурналларга сатыялар хайда хайлан таңылган тахсаларын билли бит. Bu haberleri hayda hongarların gördü bit. Sama ödən xalbut tügənlərim deyən bolar. Bu NVK sahağa kələn bit bihigi hayda hulalilərin gördü bit. Hayda hula pratsiha barargar yörəm bit. Onu tahanan yaski vergar barahacı bit. Yaski vergar barahacı bit. Bastıqı bun onu NVK'a uğullar canlar kələnlər suyom kalabıttara. Onu olu söydü bin. Қас бірдей біт күн күбәй иеттен келебіт. Онын юнкордар иелерін тұғынан, жоллақ жоқұскай тонатығар тұран кепсирге қолымдылар. Иям ата Любов Геневна. Лүгі ұртыз қолатын омықтылын ұчуталам. Иям ікі қыстақ. Басықы мен онтон балтылақпын. Иям бияқа менігестік асастыр. Иям иеде әбәм нюта. Бияқа рас конкурстарға кіттар бітігер сиедерейтан ғытігер. Иям әбәм мияқа хамай күнді жонларым, кинілерген амин құхон аныбын. Иеден күнді кихи киніяқа тәңнақ кім бары, иеден күн кихи кинін өрі қарыста. Бігікчан, бігігі күрәжі мұт көрір бері бет, қайдақ переводтанан, қайдақ ұңғылан таққарығар өрім бет. Оны тағанан бұл... Полярный звездаға юнкорды хүджан мистерден конкурс болбыда. Ол онны кырайжамын, бірге өрәмбет, өрәнін ағым болар бұлаға де. Аймағым, таварығым, бірге өрәмбет таварығым. Петухов Юралын кәләмбет хүджіп бұд. Иккен тәңі бігеген әр конкурстарынан, бұ мандық полярны сөзді академия лағырынан ең жәріті біт. Онына кәләмбет бігеге мистер конкурсқа күттан мұт қайыла қатын сүкпіп біт. Олы сәміскәтші күтті өппіт яқынады. Қыра хаджар болан бұд, бағарар болан бұд, бардығар қарсы қоқаты біт. Олығын болағаны бұ бәйбіт талан бұдын ағаяқ күн егер бәлімнен біт, чөчөйен бұд қайыла қатын ол бұд бұд. Оғылар, бүгін өфтория болан нақылығар керек бет? No! Үрікі мультиктары тұлбастыр Мария Дегтерева әскін кәрсәнерін істек бет? Ехай бет! Мен ұлыққан сонар әскап, Күске суерден болабын, Суярар мия тойоным, Самайыр расқам мандир. Күннеті көрер бейік жәмет осториялара қайдақ сақалы тұлбасын аларын, қайдақ үләті тақсарын білді біт. Бүгін олыс интересіне лексияға сұрытты біт. Қотығы сұлыс конкурсығар бейге ұлысынайға, онына бір республиканскайға кіттар әті біт. Онына қаз бейді сұры біт бәйді тұспай дөбілләғ, бәйді тұспай историялақ болар. Бігі онны әлбәқ болан күтті кәлер әдіп бұлаға де, мен хоғыты қарап отақ. Әлбәқ болан кәлер болан бұд нәға чөйе еті. Олыс әлбәқ оғылырықтары білсіғін, саңа табарыстырдан ағын, саңаға өәрін ағын. Барды нәға әндірейінен болар, нәға шүйді қылдығыр оғылар, нәға шүйді көңкілігір оғылар. Онным сұрағын, онны әбей жарықтанығын, бағарағын. Онны бұ Маннық конкурстарға ғыджанғын кейі әлбәққа өрінер, өйінер сайдар. Маннық тағымнақ конкурстар оғыны сайынар алар дей қанады. Бұ олыңқай кетігер келе менені әсіратны ұранан жарықтан әретім. Маннық ме салаячым Знейлеп Тұровны өріп бітем. Бұ полярны сөздіға бастан ұрай кәтінің кіттін ағыла бітім. Түрәбі дөйдуға таптал оғыс астығынан ұралар алар жұм.
Manlı konkurslarga kihi karar dağıttan gıttar bolan kihi kırhajan man ulaattaqpına manlı poluqpın bağıra bu, manlı kulihet poluqpın bağıra bu, diyen uzay dolguydan kerem barar. Bu manlı konkurslar xotugu sulu sen bihigi karar dağpiditten sığınağa taqsıbıt bolanmın, xotugu suluska gıttar kəmitten hağılamın ulaattaqpına Üyörünler üyörağın manlık sığına gedir sığınnağ buluqtağ diyenir edim. Ol kurduk, ol sığılbın sitihemen bilgin Artıqadağı Kultura ve İskustuva İnstitutu'gar üyörüne kirbidim. Bu xotugu sulus, miyaha ol sabağı berdi dekhanada. Elbaqı üyörüne ben, elbaqı oğlarıqları bilse ben. Kihi manlık konkurslar gıhacan elbaqı üyörünler, kuruga zora saydar, talanı saydar, üyünler saydar. Ona bu salgı ulağdan baran manlık barar solun bu karar dağıttan kıttıbıt konkurslardan hağılan bular diyanıb. Kırajamın bu manlık konkurslarga kıttıbı tabi polaqpına arı dolatı tühen baramın olonqa haqtarına hıncan kerem bar bıdım. Bu olonqa haqtarı gırajamın kihemel baxı verinler. Ulaqan olonqa haqtarı kıttarı bilsağın, oğu hajitarı kıttarı bilsağın, keng tahamga taqığın, kihye bu olonqa gen olus ulaqan öyde bil buladi. Kihye olonqanı verden eme üyünler, saydar, öydüğü sınalığın uladır. Onu tahanan bu ayar kinge kıyata, sanarar kinge oran taharbıda bu manna bir doydulağım mügürür bağı olonqotunan bu azuçka bıgıtınan ağıtıdım. Olonqobun salgı bu olonqa hığar kıttar bar, sayınlarar bar, tühük yüz bolbuda miyaha kırar dağbıttan kıttıbıd festivalim olonqo dördütün oğutabın. Bu festivalga bir Әйгілі қоғыларын, фольклорға сығынна қоғылар мұстамыд фольклор әйгетігер олонқоғы кірі дәқпеттен күтті бұт боламыд. Бұл мәнік олонқа ғықтарығар, салғы бұл олонқа әйгетінен өлелерге түхі күс бол бұттыра. Білеген мен бұлағына ұладан барамын, бір дойдылағым бөтір оғыды айып, әхі қаратта қалес бұтыр олонқытын доларабын, болонқыны мен долар бұтым үйіс сала боланырар. Болонқығынан олыс әлбәқ конкурстары, олыс әлбәқ сердері, арастығымнақ конкурстары, арас республикалары, тастойдулар кәрейдім дәқанада. Бұл олыңғығынан мен олыс әлбәқ қатағыстым, үрдік қатағыстым. Құлымыра бұл үйәріне керем барамын, бұл декабрыға бігеге курс бұтыттан талылылан. Бішке қоракқа барамыд олыңғылан кәрбетім. Бұл болағаны первый сиес қазетелей айпаса олыңғы деген болбыда. Бұл манна тиемен сахабыт серін фольклорын олыңғытын бір дойдылағым олыңғытын сұртып бұдым. Бұл бішке қоракқа тиен олыңғыны толыран баран бігеге олыңғы бұд, бігеге фольклор бұд олыс күстәқ, ураты, жыңнақ, мұндыр әбеттемін өсі бетті толқыда бұдым. Тоға етер болағана кенлер наға әргейлер. Олыс сәңәрәлілер әбет, бұл фольклор ден сақалар фольклордары маңдық әбетту, олыңқылары маңдық әбеттенлер наға чүндік істәлілер. Олық қыра хастақ оғылары олыс сәңәрәлілер мәстәлілер. Беге фольклор бұд, кенлер фольклордарын күдері бұл түрк омық болан бұд, хентылар бұд, марынналар, ғынан баран толырулар бұд, немалара олыс атын болан кенлерге олыс сәңәті кәлі бұд. Бәйлері әлбәқті қымна тақтарына тақсан келер. Ол гынан баран баланы қаған бағары наследственный маңдық өбігеттен ұлылы бұт қуалас деген сен бір бар. Бігі кірір дәқпедеттен ғыджар оғаларға салаячы оруылы ұлыс ұлақан дегені бұн. Бігі салаячы бұт, бігі қа қолы бұр бұт, күстіақ мотивация бұт болар. Кені бігіне ұлыс әлбәқі өріп біда, ұлыс әлбәқі қынатта біда, білеген болы ғыджар кемен барды кенеқа тұғылыныр, кене болағына бігіне олыс жүгедік өретін маңдық кен өрдік чіпчалғы тағарбыда дейханады. Салая чүбар олыс мақтына бұн маңдық бігіне өрет бітігер тұғай бітігер, олыс әлбәққа бігіне өретті кене бар болан бігіге үйінәбек сайда бұд, оны олық бұттеке кенлік әріліқтік қардылы бұд. Әдір чатықытты сүрді әйләқпін, наға өйтілер, оны наға өйтілбін. Олық бұл бігі бәйбіт ұрыбытын, тойық бұтын маңына еңерімет болық бұтына. Кім келен еңеріне атын омық? Оның болығына бұл білген сақатылы ұруаға тағыны. Үйенан тұрар кемегер
kihe uruğuna nerem uğurdan makka, kandık bağırır adın da yürekteyek kihe beyte, ılan kırıtık listaydan, hatya bu tuğumeni ebinen bilinen doların hıcarı bollar kolubra bihege. Ege bitken yani heyte keler uğulur bu tonton kabanılığını iyiyetler diyanın. Zineyde Petrovna bihegini huhan ağırga, ıllırga, folklor aras körgünlerigar çabırkaqa, nuro tırgatıgar, toyukka, olonxoğa bardıgar örepte. Bu olonxonan jartınar oğulor bihege polarni suizdağa, ontan datın kürahtarga, huhan ağıtınan, nuro tırgatınan çabırkaqının emek ıttar etibit. Bu olağına olonxonan jartınar oğu bardın satır boluqtahtin öyde bilaq. Bit bu folklorunun jartınarogo beyte kurgazora öyü hanata golha mındır onna manı bolar onan siyetlerin bu aras körüngleri bartın sudurguduk dolarar kaktaq bolar ki söbülebet taptabat uçtalagar ırhanlı görenler diyen divisti ahbin onan min beyim oğlarım istergar emek kire hatıbın bu tühe dağını Oskolabın biter derbin, korakı hajarda bollarbın, hem bir salayacıbın gitarı kapsitabin, hem bir sanğağa uyarınabin. Bu konkurslarga kıtlar bar, bardıgar, kine küs köme bolar. Ona siyetlerine tiyahtın bağırabın. Kihi kırar dağıttan uyarınmet salayacıda kün büyüngengi dılı oloqo, ken ürdük oloqo, ulaqan oloqo taqqarıgar hem bir küs köme bolar. Oğlun, dörep bütün, ona salayacı bir. Аналах болмак бутна бу үле түмүлән таксан баран ер. Бегез Нейда Петровна курдук дирин опытта кең өйдө үрдүк деп чалак салячылак боламбыт олус жоллак жомут кетек бине сыспатым болу. Ол курдук аян таксар күнне коёглон устарыйда кохоллоглук тохорто түлгө дойдуга соготогун сурагарана так чөйдүк олор докторуна аламай күнэ тагары толоман күн туйгуну гара доксун холоруктого ытылдан түстө да сириле силлесе тарам барада улуу бурга улуу аннято орто дойдо хорда мандарда хотом ха ордумар гынна дуудяк курдук охтон кумланылар Билеген мен Артикатагы культура оны искусство институту гарыверне хаджабын, манна биеге бастыгы курс боламыт, олонхо парата хоқ болан, олонхо парата соқта болар, Зоя Андреевна олонхо кең айга дегер миген күн бүйінгенгі дылы жаджар, арас күрақтерге бу кең күттахымға бу дойду тахыгар да болуын арас манның сиестарға, фестивалерге жаджар. Bu manlık ara satın koraklarına baran dolar orbud. Migitten ulaşan hasta oğlarıkları, migitten ulaşan bu folklor egetin, olanxa egetin bağlayıp canlarıkları hıcamın. Ara satın bu bişke korakı dolar bud, folklor körünleri gerde boldun. Bu ara satın respublikalar folklorları gerde elbaqı uyarınağın, onunla kihemiye ürdüktük günler saydır. Ondan iniki bulanlarım diyen meha bu yurakbin bitiren baran söbülür elgeber bem söbülen talbut ideminen ülelikbin bağırıbın ol kurduk bu olonxo teatrgar da bolun, olonxo iketigar, olonxonu sayınırar ki bıgıdınan folklor arınatıgar. Bu bir duydulağın Peter Oğutayıp Ehe Xaratta Xalis Batur olonxotun dolarımın olu sölbeğe verenim. Bu olonxo miğin olu sölbeğe verette deyek kanada. İskohonu dağını olu sindireyhinay, elbeğe verette rürdükke kınatır bolar. Onan seyitlerimin Ehe Xaratta Xalis Batur olu sküsteğ, sınalağ, olu tılın tutar, bağır bütün oğurur, sığılın sitiher kihi bolar. Onan seyitlerimin Xalis Batur toyugun olur oxum barın Üste gürük silin an
her gillem.